North Baptist Women Society NGO Group buri rok rang khang lai norong ni bagai jengom tike FCI ni marung kari woi ber marung satu bolai khalai jakata sini boro rok no jengok to supung ma ya hakono je mansak jikise mese sungra lai chuba lai na khani nai kai nang kani yong khalung na bala ke hambai ko kumuro bala khna to kai tike pal ke norong man bagai bala ke hambai sini society ni ngeseng khorok noi ang secretary ko committee member kita nomor khaiman kha kai समस्त बनाइ रok tongo teibo antike sengtini pal ke khaimamani bagai bala khak sangkha kai angkisa obori asini sekang sengle jisunu kurumlai ba sengkisa skuri layan ta skuri woi nor nai do skuri ne koso kuplai maya kana kai to sobai jisu kolpaya nano khulomai hambai maro akha nang khairang ma bagai subang bagai tini ni ongni simi tabuni o jora diko sarik saltelilim jorate nongsono yaktoli tangmani bagai nana hambai sengtini khonga siri sini no khalai udaipur gorjini tuinai kaitor sengtabu 6 time sengtabu roi tongo akha okaito sini bustango kaitor kubang ma o corona virus problem manginai bororok thangi maya phaimaya hini maya jorawo akha nongsono chance rekha sini taku buhuk jati busirongni sandai masarong ar thanginai kaitor seng subanani baginai akha seng kubang ma tugui maya phano sini je suk sak seng tini tubulai na tui o sini mafa jati busirongni thanimo seng khalimani abono seng taburi na thangnai akha nang jo to na hamari khlai jadi kaitor বিশেষ ke ma suru sini dokharo tebo buibai cher jagya buibai basi jak khiti jak jeng hapat thakjak birman tijak apha kaitor nosono khairok jadi teo berma ru khainarong ni sono katiri ton jadi tei buisingno seria phone nangno sono sero nangno sono hamjago aboni bage nana hambai kaitor nang sono elam baga dayo thangdi norok jati sandai masarong thanimo norok thangdi bororok masai maningya ungainai kaitor birmano klai tongai rongno norok je man suksubadi ang norok ni logu tongo ni kaitor nang sawa ka abu tuikhai nono poito khlai kaitor osubrai jisu ojora hamyo sing khaika okaniwo oros sakbang ma ani ma fajati gusti ma babuni saman rok no sing man phanan bagi nana hambai sing tabu oborili ganon bagna thaknai apa ningor poila pathok nang sing bai tong jadi tai siwa jadi bebak no minimum lobjana tikhe nang yak toldi te obono karibo sing tai kesu jaga thana tongo aro bonon sing bai tong jadi ne kini bagi thine thangi busanai mo thanai nazare jisu ni monga pakai jan thani sano buino subama tongke kai torbo no subana buino hamjak ma tongke kai torbo no hamjak na buino khairok ma tong
माइरं बागमानि नोर बाहाय मा दं बेलेग बेलेगै हामबाय ए जों सोंनो बिपद आबद सोंनासै आमानि समायाव सोंना बेखौ खादो आ बो Guys, nó cứ số bạc hả? Để lấy cái bông nó không đầy đủ, không cái tay tăm sạch nó còn. Nó tăm cả mình không? 빠 까미니 뭐 사이로 Hả? 빠 까미니 뭐 사이로 Có cả mình buông cái chỉ còn phải ra dòng khăn lửng ta, dòng khăn lửng para. Mấy cái này hả? Dòng khăn lửng go, dini masa kaman ka, an sorry kop chustong ka, daga hamba ingi tong tong ba, ye, je chunu khalanirok, sajok khalanirok, borok tabi jala molong ye, bongno tong tong, chunga mata tong, bakha ani bakha, isone bakha, hawa takalan yang tong, ani kokoron pakha. जिसु सहाय हनै हाम यानी आगो